time ngocha gukaba naende baraba ari kabira baminyoke ona bakomnyuka bagakura abo no chiko chiko cyatukonya no mwane kana atrain ya tware endurance nere bwe kana bagwake sabu ni chiko cyaye kurusta inga kiena ni chiko chikumnyoka ekara rero muntu ketana ro mubya bago konyora mutainga ari kaminyoka iga tachabosyo tahamboka busi kwanza karango bamusango baigwe paka kwanyora ngekara ikiri chilapa ngisa no chatika ile isano as 10,000 iko chakira saba kuchaza bona baba kutigera bande iresi baminyoke ebono wikirawo chinguru chao chokonya kwa magana muntu obiri Bermono sana ndaket na tewe kwa mange buna ndakinga ne isekoba ne kone kwa gusina ikoba libano nyese 5,000 yeju isekoba na gusina ero ne tware abamyukia bange buna nsamya sisi mamyuko bunaja na buna ko mo tactical senje gusina ero ne bwate kade boko bwata ga team na ora buna sisi ne bwate team gusindo bwate talent gusi na abantu baje before gusi tara before chimwe mamnyoka bali bataranya osmini sport mne commercial sport yao abantu abange gusibaro mo medal system mutanga no gusi babo Charles asandi bali abantu tama ko batete bali ngo musigisa ngani kama yoro umuhimu nero ro yamu nyoko baro bakaenda bakanya kwa sport intuo tukatembelea siasa nga especially kwa siasa ya high school etoke nganje coach gosinje ne technical official nimbwendelete ko banacha nje na toka nganinde in events mna bona at nationals regionals lakini kwa nyora ngonya na ile tue engaki next year tini ko iro o muntu ndo chomo ke wikira bono ono kele wasa madisia to tumeka kwa nyora ngo toka ne sako etoronye ne lebe yedruki etoreza yuk tenia bale wikasa bo twatanga chibesa ekero muntu akogenda gusako irwa mune coach igaro chibesa ringa gochikonyora taru chinga ki performance ya baneka kwanyoranga gochikira abo abare tuitire egento kiende kya kabere turu kwa kaja na itornya onye nche nimbo ato mwana mbiya from camp okominyoka camp bige mutakete acha ke ko minyoka bono kwanyoranga ba mwili bandigire tabwa tyondi na chaka na nduya tika kanga bale ko rosio mungao bano baminyoka ni tutwale cyo na babo juniors baga twale dikaro charenge in the camps ono tuono tuwate specialization yo tuchanga na siasa nyingi bono ya so ile kuru AK aspired to high school kwa sababu ba AK ba dos Julius na tu eresa bya abantu aba kuira evite kuru ko AK oni ke kuru World Athletics eba kulira mna association ya bamenyo kiboka igonga kanga na baba nenda kutwara officiating yani ko the rights athletes away from high school iye bitabita bwana tiwena takanga to kubatera bacha kurumo ina section ye na into acha kurwa rama bido kibacha kurwa twaro sia maiga takaro sia endagera yayo yama ndake dimete oera isire mono sakwende ensemo yawo Julius timanya nkiri rate begoro ya ekambio bate wamatena ekambia kiendege ntorarage gokora uya mono sane strongo ragusinya nzese ugosokia bamnyokia banga baya mono ababake tororeke beresike gotema torenga ke mumogunga ke gotema kurende timanya ngasike gendete wikera boni gensemo ya kiendege na kirianda ke urate buna giya keiri okopa kwa kiendege unensemo yogukini ebiyewa bya maminyoko engati aseyende umuralimbi ya mono ekambi ya kiendege igere talent academy igere chisukuru ekambi nabantu bakore form 4 tokora shekambi siko bale sabaka montati para masoesi continuous bueno esukuru igere na AK une talent academy astoko na chakurwa abana bake kiendege nendere bono yeibole twe umwakuria na liaewa ekambi na AK motienyo kana ya dos motienyo December oro jene metinya ne gocha na baito komnyoka metinya ngetisita so njenda atebe ngamba atemete chikochi chiro aso gutrinya abana aba nonde bone gabone koje yemo ndobwa atomwa gorukuru kyanga akolia poster olenge coach ya poster na roto na jete paite wetu kamnyoka bya abamnyoki abanga abana misuni abange yaro batreneti ngake ya na maremu obwogi untubwate mayaka tanili mayaka nero lo ne coach bona iga as a short distance is a good coach so abana ambona badunidi nturakora mwaka
tumindo jenga matunda na mayari sigasi bakorire asengenjo jam ase soti enke but keberesi njare ngororo mugonga njare ngororo kera mugonga yare ngo keberesi na oruma nari abana bari komnyoka bate mura arwete mugonga aso nchonga ari gosomia e principle mugonga bune na ndari ngo bune coach tukona acha ndo abata mura bari gotrain yoro okuruku orale na Mr. Ubuogi marehemu no bari okonyo nchoka go coach abana go school so oroche bano siasa njabete kati yabo mugonge gasiekwa borume gasiekwa so je batasiekete boruma na mugonga agatiga kebera sioka manyanga nganto bwata enambe nyinga yabana bako compete nta kamsi egere ona ngoto bwate mwana twatebe kyo gyatirie gitu oroche gwatu gutire kyoge ngire kyo tirie gitu Materiali bolio koboli kurengira na sense moya Evan Siro engana kiro kwa mnanda kentaroche semeria wizara ya chiwosori kunyara kubage kulika amalete chikambi chinyinge mechi county au chira konyanda ke gokonya ebiyegwe bikegosuka bosyo kebere sinerororo ndo batense moya kiendeje kurende nate mire gutarira chikambi chikiro kogenda konyora muno erebuna elieta yatigere kwa buna elieta goseka buna ekiosik konyora buna ene kambi kurende kidi uratore sobongo buna ne kambi ya maminyoko tali binguranya ore birororo konyora ndake mwalimu omo balimu babiri na nyumba ibiri isete sabana bakorara na ebinde bakora kawaida timanya korwe sema ya utimanya inki oraragani chikambi chibe na kitirabe equipped burungeli inde chitware professional nurturing yabana abirinde babe competitive tali twa sorongo ruagusi tali twa sense ya Kenya kurende nsengi mesengenjo ama minyoko ndoskire nsengima Deo mwana ya egente kyo kya minyoringo mwako lwerete ekambi ya kisi central ya kurukuru manjari nge active na wata wana ange bane bachite East Africa vis-a-vis mwako mwato wayo kumaanisha ngonye ndiko mayare nge active kangana wata wana wangeke egente monda ngani bateba nkelinga na watete sana watirete amangana ndelete igoro yekambi ya buruma ya sito singinya siasa abantu baye ndelete bale abantu baye lakini boka bahaka na bagaitana ikatoka na timati kusema kana kia ndelete yasiku ekambi kere kuigoro nebwate wiketo wale coach onye coach teyo hakuna haja ikambi akale coach atokire na equipment chiave for example ebito ya field event chihama shot put ya matimo byose bibe kwaro stop watch chigorwe ebintu bibire bya equipment as a sport center na bego kon lakini tokenga kwa ile kambi alafu tebwa equipment na bantu baroro bali motivated na boko nyorange kambi kwa yegora yaba egioski kyomo kaguska kwa nyoni gioski na ya siekyo Sasa chingachi ya umiri sana wananisha skuru cha chisekelele ngaki konyara chikambi chinyinge chiskuru chinga kwa libu ya chikosori teli philosophy ya skuru ero mwalimu gete una konyagera iga kwisha mugonga muna mwalimu aroto onjo ya ereto ibintu biri byonsi bikonyora eke ya bahire igonko ngebe samete timaite kuse ande katika vile kusoje Julius wako kama nyete ataivinga samita ne trading camp usine station ya sema tukachire honesto ya mugonga bia lakini maitenga njonga mna rweta mugonga bia sala bia athletics mugonga bia siete njonga mna report dirioga bia sala bia athletics yoga ta nervo no nervo de training camp just including usigisi iko umonte individual nero muhimu sana se training camp nakyo matukande kwa roba manachuri sana tena nera nyari kane aba agents bae we katika vile usina chato tena usema kwani yari kutoka nango mugaba nanya yari kutoa asi kusikoba asi wale nyumba yoka para mungu kwa kuna hata wali tanga ninga no echi basi baba kuri batanga Bila vale. Asero bisinga ga no mwana kitago cho reporting enero. And especially na bono kisi kaunti yiki. Iko to kwate keveresi as the active training center.
kabere sioka ono na muga ya sire tuna uruma endete yo lakini abira ni bwate isatu kiendege lioga na esa ni yo senereri yende tigo yero lakini ndo okay tikata na ibere chire wana kerere nyamirere ibere na kisi yewata yano iron pande njira isa lakini rende ekero athletics world athletics bakorengera likoena neka tikabarigeria abantu barigeria siasa barigeria abantu bakonyara ko nacha tali asitali ndeko banacha mbia mono sana ni matirenga tata kunere ase igitambe korende ni matiringa nete siro atutabyandake gochi East Africa ro ngonya gwakya bari meronge tato koru Nyanza baikaris ikomi bagenda bosio kero baikire East Africa ro atabyandake matunda ki East Africa ya toire na kile timu ya umwa koyo era akore egenda ari gukani yo mwako eta kurende tocho kora seventu bate ama minyoko Julius Timanya kurana naye ngitora akore rinde amangana ya maminyoko anyare ko baga kuboka na gusuka bosio asorongo rwa gusi gukonyora buna ndubwati ese boniga ndubwati stadium iranya gutumika no njiko surichia indo wose komenda abana samnyoko aindo amangana ye bitego sekisenjo kede stadium ere standard no azora atamu mwana manye boronge nkaitemi ya yere mura limbi ya mono yangwanire unatwara akore bintake anani matorengeredi unabono omusimi wone kibagendi na beke mejoso ya CTF nero mubungo motangani asikisi county wanja kobeke mecheso yonsi kero mubungo itare ngomo maima twako motiabe ama mnyoko otoitabia agenda biasira byokorekana but this time una kambeto no musimi atwanga matya ke musimi akoranje ahino muntu wanite mecheso kakianja obeka maminyoko obeka bateri yani talension cia chinache nabanje tagantegara agateka tokole bwako nariketio mwalimu musiro kalimo mnaro kumayaka tukachaka chole biti bya maminyoko na watu achole biti bya maminyoko tukatanga samnyoka kamnyoko buya koruchi chigword chonsi sano nyatiko ward kaleta abana nyakoe ward kaleta abana boeka ward na busero ward na kisentero tukamnyokesi wote ingia sana ase moso chali chi finals wana paka gaba na etoro gaba na kwa kibusana wasiri no alenge Eric no wasiri mya sana na nali tu akamana nali wiring to chato cha kama mnyokaya so ntu kwa talent kusichire chinyinga sana but buna tu akotebia mbale to bwate omoya bwo gokonya abana talents because na akotebia abamnyokiri chendisi mbabwato komanya ukonge kwa program na kimo na kwa masoesi abinyoka abo muntu natari kumnyoka guoka bosego kiro muntu abinyoka ntobwa atokuri kwa no mwana kumnyoka bita 200 800 1500 1010 tomanya ko banaja gutira bono mushimi gweito na ngogeti nari serious na mangana ya mechiase ya so na gambete na wa serious ito na taya tugwada na tokonya abana bagusikisi county mostly na gabana na ntebete nere na bali gwiringi chusi na ntebya karangeli wasiri tokakwana twamana tukakora kulikiale nyomba tobeka abana abakora form 4 imba ukora form 4 bagenda isiko basira bangene bari gukia abande banyoma abande banyoma sport yasira iwa abande bairu lift fale abande bairu kelijo bairu amasoesi ororo bago iko bagotumeka otrain bali bande batumeka oryoko beshebu bamubeke ndego genda oyotigara goito umwana omoyo kocha akolema onyome sport yabaraki yaera egerege kebe sana bono gusiye itoki most kisi count ne bwate sia sembe nona agotebia kare to abwate chikambinye mare muroba tyo kokure Peter Nkwenyi ntobwate na omwagoro kwa yori balengamo na maremu obwoge nyamira ntobwate Alfred Momanyi ibira bwe byarengoro byenge intact bya twali kutrain tumaitenga kurwa sekete na haro makongu na ama tukuru masekete na haro makongu kwa twali komena twali komnyoka twese twaba top 10 saba sigisi kati lakini ako sabo omo ralibono iga saba raibo tabategerete bali patotegerete banje babwat legends batoligerie nyombe togoteba ntoroja saba na bale mwalimu no bali sukuru mwana gukora form 4 twenga bana na twenga national simachako sino twenga matwensi na bana bali komnyoka bya muna bantu bwata abana baya sana bono mboje morali bagokora form 4 next year ngai bagoje tobwati kambi mwana okole form 4 takwenda na ndaji kora form 4 na ndaji ajutu ne kambi elia ene yoko nacha wani sikwa kodre ogosoka isiko ende step yenao umwana yana guchima libona gujana nde abuchiko komnyoka malia aona sta ya gucha ikongo sirale lakini aliko sababa la ibaito na gamba no wasiri to
Eric ntwaibwana egeti lingorosi bukere na roga abantu ito na sugumo mo contractoria akamotebia gasi egeti keri kana takonya kogekora aruo mu akore gasi ejo nari gusaba ka abantu itamo gase egeti keri kebe tutwenya abana betu agusi basirire bosa gusi nero yarenge mutukuru engakiye gwate una Mr. Siro omuntu oli koro kwese kyanya mao na ubarenge chi abanyanchukia bakongu na nyantika majoro Dani Omwansa Robert Youko na Naftali Tem ine generation lentanga tuare ko bisokoro chito oche ya kabere ebarenga Thomas Yosano kwe bole ko ngasasebo obwate kigali jakoro gisumu ominyogete egekone akoro Thomas Osano kurukyo meeting saiga oche ntobwate Yopes ondieki nero mutanga communicate kwa record ya 10,000 meters omogusikorwa mumbu togokwanira igogotanga gusinja bwate rieta ine generation ya kabere oche sakali ombaso narame kia guta pratas marathons abuna bagutanga na marathon mumbu ndo gwata no munkono kurukwa apeli kisemba bono igora active otete kona cha bana kurwa ase ya bisabo asomwe musia ligale abuna utwajira matoko legends oche tenesi yete ya bono iga ejito bono to ko sport iga kubuna bono ikwete bakalero ali gucho sport machuka oyo tare gweta mutu yabo musikisi yabo mu Ethiopia na bwate history omanya goja Julius gwako yorenje na Jody gwako butwalinga pratas ntomnya kata gusichi history nchiroro oje Philip Musima nero motangani kubweke gwa record ya 5,000 Sulik omotangani amnyaka tanda anda 13 igobete gusinja alinga bobe oje ntaka to mbogo goje chaba cha kimana ba lengo siro ni mukamba na lengo asasinya kera kamba lengo oro amona abanda abange ntokora chinsa abanta ga tu alengo oro ntu aleko genda ngakomya katogo chitobu kwa tokobu masashi ntokolete nataka munda wana makobu igombe tumete chinga kichiabo na kadabara generation yapo ni ganda ke bali wana twa konna mona ele no biri ntoroche Mary Mora ntoroche Boniface Mweresa gatia abande kronde ababa kera baroba kwenda East Africa na barabu wabaru chiabo timanya tojokore ngane tupate yama minyokase boni gati manya Evan Siro ikira tebe gora etimi ya jite last year East Africa na kia kolete na yabono ikira kolete ndale kubweya mwako eta Bataka kubake pole last year tinji East Africa timbwate tiona airport tumbwate nga bakolete ya ba chigoldi to chigoldi njaji tivire ngale pa tanga chigoldi chimedo lange ibere isato chichinse mochiri chake veresi omwako yonto bwate prospects mwako yonto bwate hopes na ngoche chiri wetani kisi centro ngala tutaya 10,000 yero ninge no mane go tutaya na kabere simbale ngo abana batano babere ndabara kuni matenga 200 ndo komisi go mwana nara iga tu abwa kabere sokoro Beatrice Machuka best athlete amenyo kataka akatwara chikwende akaba position 1 2 chiventisatu nabara lete mendo in 200 meters asa usaba bunya bale ahora nyore chiwo chesito igenye na nyamira nero nja begita abana batano uchisa Africa nabarago mwana naro roko kuwasike 200 meters nero mu konza ninga ende na tole mendo igo ndisa ya ndotora akole byake wetamina wakole last year ndake mbia mono sana na chinza machiricha internet ndo cha Jared urure mature tata bana korwa chinsa machiricha na chichi secondary school I am following Eric Osora whatever I am following kuruchinsa machia Keumburi Taro Jared Oyuka whatever kuruchinsa machiricha Nyankororo imeya nare imeya umorobelio kati ya bali bagandete oto ikera wetera sensemo eri ya emetanda kondo machumo tara korege ikaro kyaboniga gati ya emeno binde biro birit kolia nkwe sama narengete bono enko yonto batemeno au biro biria se chilege chia Football Kenya Federation na inyora una ase ebrane bibia eligi ya Football Kenya Federation cheso chikosori gurero na ankyo ni gochira gosori guase turatole etage keyemo yogo kira 1 minute of silence 7 novionsi aso komonyora Chief of the Defense Forces Nyagosira Francis Ogola igonto tuaro ogokira 1 minute of silence aseme no vionsi via ekiombegia Football Kenya Federation kurensema ya Sub County League wika ensemo ya FKF Premier League konda selege ya FKF Division 2 ndobeto gotwara gosori gatie timu ya Nyamira Super Eagles abara benyare kwa baba gosori amone timu ya Manyata nere rabe timu ya Anka aseke mane kuki ligi ya FKF Division 2
na nabwatiri bagathia bene ryo gusangana gatie chikocha cheti ya Nyamira Super Eagles Ali Mustafa na arabwatira goteba esa marieta coach Ali Mustafa Nyamira Super Eagles. Last weekend twachezete na Moruga and we won 3-1. We are focused go top ese league yaito yesetore yetangaine na Amani. Over the weekend ngochitore kwa kana Manyata gabu Kisumu on Sunday. Okobwa gwaito kwa Moruga gwatoire better opportunity gose chance yengia ya goswa ese chip playoffs chichigo cha koba ankio. Basically into what challenges ese injury atwara. We had some injuries. Chichi abere chigo to cost mono. Chichi agere to concede just one goal, but we have been trying and we have not been lucky. But as a one we are okay. The house is full. One we are focused. Ese mepira ya tigaire. I know over the weekend nko bwatoro mupira okisumu mupira Manyata abu Kisumu na other matches to come. Nama kadavna Ali Mustafa na chinga kiache chinyarabna timu ya Nyamira Super Eagles gatie timu chigante korwanira se rombe yabo gutangana kwanya rali bagaria goswase chimini league cha FKF division tukoranda ko se sentunde ntangani orongorwa gusindo tware timu ya league FKF division 1 ye myaka yara etire kurweti orongorwa gusiro tware timu ya nsemo ya FKF division 1 ase timu anda gatia chiri cha FKF division 1 na mone timu ya Shabana myaka mikorangi 2016 17 kama goswase league ya National Super League na andake igontore andake ose timu ya Nyamira Super Eagles ni ribagerio kurenda ko boli ku timu eyu na sabati oterigwe soki kwendera gwakire ko timu ya Nyamira Super Eagles ekora maigire kurwase getikia Nyamaiya grounds erindeske bosio. Mupiro yore ku very crucial kiagera each match is like a final esetore kiagera Amani babwate 32 points tobwate 28, so we need to win all our remaining matches, more so away matches kiagera toko win away matches Amani na baromba babwate away tough matches. We need to win our matches. Let us win our matches. Every day we shall talk as we go. Lakini for us we are focused one match at a time. Let them come out in big numbers. They have been coming, lakini bononko babo naende baiche so bonge to ende Kisumu naende mepire yeto gwa kiraga Nyamaiya na ero baisoke so bonge because tutagete support yabo because they are the 12th player esegetie keke Nyamaiya. Basically let us support Nyamira Super Eagles tonye chinguru ese division 1. And we are happy that we shall raise the flag of Nyamira and Rabna yatechi timu china wikira bole anchojo korobia se ligue ya FKF division 2 na mane timu ya Gucha Stars ganete gutanga na se Eromberi kubati guna so bwanyi amone timu ya Gucha Youth FC gatechi timu chigante kopachigwe tuma monase